Sraith pictiúr: Timpiste sa Choláiste Samhraidh. An samhradh a bhí ann. Bhí cúrsa do dhéagóirí ar siúl sa Ghaeltacht. D'fhreastail Liam, Seán agus Mark ar an gcúrsa. Thug a dtuismitheoirí chun na Gaeltachta iad. D'fhág siad slán leo ag doras an choláiste. Fuair na buachaillí amchlár na n-imeachtaí. Bhí ranganna Gaeilge acu gach maidin. D'ith siad lón ar a leathuair tar éis 12. D'imir siad cluichí páirce ar an trá nó i halla an choláiste. Tar éis an dinnéir bhí céilí nó seó tallainne ar siúl. Tráthnóna amháin bhí cluiche peile ar siúl sa pháirc. Bhí an aimsir go hálainn an lá sin. Go tobann thit Seán ar an talamh. Ghortaigh sé a chos go dona. Cuireadh stop leis an gcluiche láithreach. Chabhraigh múinteoir leis ón bpáirc. Cuireadh isteach sa charr é. Chuaigh sé go dtí an ospidéal. Bhí an t-ospidéal 50 míle ón gcoláiste. Bhí a chara an-bhuartha faoi Sheán. San ospidéal, rinne an dochtúir scrúdú ar chos Sheáin. Ní raibh an cos briste. Dúirt sé go mbeidh sé níos fearr i gceann seachtaine. Thug banaltra maidí croise dó. Chuir an príomhoide glaoch ar a mháthair. Tháinig Seán ar ais ón ospidéal ar a fiche tar éis a deich. Bhí céilí ar siúl sa halla. Shiúil Seán isteach ar na maidí croise. Chuir gach duine fáilte mhór roimhe. Bhí áthas ar Sheán a bheith ar ais.